Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di ministeri u Defensi, sodati soni a dee daka di e pasa u baka aki, nöö de buta umeni sëmbë di go ku pensiu a di ministeri, a di së u sodati, a bolomiki mindii, hën de kai taa de wai ku de, de mei piisii ku de, u di a dë sö taa umeni yaa longi de wooko a sodati, de wooko da di ministeri. Dee sëmbë aki da sëmbë di go ku pensiu a di tweede helft u di yaa 2021. A wan u dee gaan saal u di ministeri u Defensi, naandë sö de buta di pisi wooko aki, sö Granlanti ta piki. Di ministeri u Ruimtelijke Ordening en Milieu, ROM, hoi wan kuutu, wan presentatie ku dee bedrijf di ta wooko gowtu en di ta du an goudverwerking. De hoi di presentatie aki, di kuutu aki, u di de du wan ondersuku en di ondersuku lei taa di kwik soni a dee kamian te kaa de ta wooko gowtu a ta möön hebi. Sö de hoi di kuutu aki u luku un oplossing de sa feni u tja wan tooka ko a di pisi soni aki, sö Granlanti ta piki. U di a dë sö taa 27 daka u september da Wereld Toerisme Daka, nöö a Saanan, a hii dee district de hoi kuutu ko makanda aba toerisme soni. A hebi wan district a di köndë aki sö. A 26 daka u september, nöö a di së u Paramaribo, nöö de hoi soni a Onafhankelijkheidsplein te kaa umeni culturele groep de pë ala sö, de baya, du umeni sowtu pei soni u lei unfa toerisme musu ontwikkel hën seei a Saanan, sö Granlanti ta piki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.